Maray na hapon mga tugang uya po mga baratang unyan para sa aga, digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang unyan para sa aga. Enot ang barata halid dyan sa luwas si Luwens Barsana. Luwens, kamen. Sinugo na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Food and Drug Administration na magbilog nin panel of experts na makondukta nin pag-aadal kung efektibo ang babakalon na bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginibo kan Presidente ang direktiba sa tahaw kan pag-issue nin emergency use authorization sa COVID-19 vaccine. Sigun kay Roque, nasabit ng mga eksperto ang makondukta nin pagrepaso sa mga datos kung ligtas o efektibo ang COVID-19 vaccine. Sa ngunyan, nakakuanan nin EUA ang Pfizer, Sinovac asin Sinopharm. Sa primerong quarter kan 2021, pigdala uman na mag-abot na sa nasyon ang babakalon na bakuna halis sa China. 60 milyones pesos o 60 milyones na mga Pilipino ang target na bakunahan kan gobyerno. Enot ang mga nagtitios, frontliners, soldados, asin mga pulis. Bako problema kay Health Secretary Francisco Duque ang asin vaccine SAR Carlito Galvez na mainot na magpabakuna kontra sa COVID-19. Kasimbagan ini ni Duque sa hagyat ni Senador Bongo na mainot sinda ni Galvez na magpatudok nin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Duque na handa sindang mainot na magpabakuna basta may go signal na ang vaccine expert para ilargana ang partikular na bakuna. Sigun kay Duque, okay lang sana sa inda na alagad ang magiging problema sana kung may magsabi na naman na pig-iinot paninda ang sa indang mga sadiri. Miyaras tanto si Ans Galero may dagdag na istorya. Ans, kamen. Provincial Tourism, Culture and the Arts Office para makapagtaonin sa mga tourist officers dito sa tuyang probinsya. Sa impormasyong ipinagpaabot sa DZGB News ni Pitikaw Head, Ma'am Dorothy Collier, sa iyang sinabi na nataunin daw niya na pagkaal-daon ng asistensya iyo ang mga tourism o kaya ang mga guides sa Familiar Underground River kung saan pinagtaonin na ini din magkakanigong asistensya sa bagay magkambayanihan to na DOT Dolecam as in iba pang cash assistance program. Nasambitan ng programa sigon kay Collier sarong commitment kan sa indang pagkagobyerno provincial kananbay na makapagtaon din na magkakanigong tabang man sa mga tourism offices dito sa tuyang kapalibutan na apektado kan helang o kaya kan pandemya COVID-19. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Kinakay po nadagdagan pa nin ang 66% kan mga Pilipino na gusto magpabakuna kontra sa COVID-19. Sigun ini kay Health Secretary Francisco Duque, apisar ka na baba ang maabot sa 70 milyones na mga Pinoy na gustong mabakunahan. Siniguro ni Duque ang aksyon ng gobyerno para mapatunayan ang pagiging efektibo kan nasabing bakuna base naman sa primerong ineksyon araw kan United Kingdom nang unya na semana pigdalauman marangkada na ang anti-COVID-19 vaccination program. Sinabi ni Duque na duwang kumpaniyan ini kung saan ang saro aram niyang matatawan ninda nin emergency use authorization na sarong US-based. Alagad ng Bretanya, igwa naman nin sariring bakuna. Sinabi ni Duque na mas kaarin sa duwa dahil nag-agi naman ang mga ni sa maigot na pag-aadal asin na siguro na ang kaligtasan asin magiging efektibo ang bakuna dahil man siguro maduwang isip ang nasyon na gamiton man ini. Miyaras tanto si Luwens Barsana nasa linya. Luwens, kamen. So, Ana,
ini na sitwasyon ngunya na pagkahapon digdi sa Sentro kan Legazpi na kung sain dainan mga nakakapira mga police officer sa mga intersection points digdi sa may Legazpi City Public Market as in digdi sa may binanwahan to Boragwis area na kung sain talagang grabe ang pagkakaigwanin, pagkagubot-gubot ni na trapiko dahil lang tadainin enforcer. Kung magigiromduman kan mga nakaliis na aldaw, kadakol din mga kritiko na siging igo sa Legazpi City PNP, maging sa Public Safety Office ka na Legazpi, na kung sain, kung noarin daw nakakaigwa kay traffic enforcer, nakakaigwa kay traffic, alagad sa mga oras na ini, dahil ang tawaran ng traffic enforcer, kung sain-sain na nagrulusot na mga bihikulos na ang nagiging resulta, wala na ninagihan, asin na nangyayari, nakuha na so anap, kan mga nakakapirang nagpaparakritiko na mga motorista digdi sa mga enforcer dahil lang sa mga oras na ini sa mga intersection points na kinakaipuan ng mga enforcer wara sa ngunyan. Yan ang mga dagdag na istorya. Halid di sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barcena. Nag-inspeksyon ang nagkaparang opisyales kan Department of Health as in Department of Transportation sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ini katakod sa preparasyon para sa pagdalauman na pagdagsa kan mga pasahero ngunya na holiday season. Mismong Sinda Health Secretary Francisco Duque asin Transportation Secretary Art Tugade ang naglibot sa PTEX kung saan gusto nindang masiguro na nasusunod ang mga piglatag na health protocol kan gobyerno. Maging ang nagkaparang kini o kaunahan asin establishmento na nasa loob kan PTEX, iyon sa indaman na pig-inspection mantang may mga nagkaparang pasahero ang nasitar ni Duque dalan sa bako tamang pagsulog ng face mask asin face shield. Ikinaumaman kan DOH asin DOTR ang nagkaparang mga protocol na piglatag kan manamiento kan PTEX aro kan markings, disinfection booth, asin mga nakaposting security guard na nagpaparumdum na dapat sunodon ang physical distancing. Ano iba pang detalles kang Bareta pagkatapos na kani? Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang espiritu ng Kapaskuhan
Nailing sa pagwaras niyato ning pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong kipagkaminuotan asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan asin bagong taon. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, spark home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search brand aid on the Lazada app to make a donation. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asing nagtakula ang dirensya ko araal daw.
Si mga suki, maugma, ninhuli tamas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang aral daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Iba pang detalles kang Bareta sa lado nasyonal. Apisar kang padagos na nakakapag-restro nin mga bagong kaso ng COVID-19 dakulman ang mga narestrong narahay sa COVID-19 sa Philippine National Police. Base sa record kan PNP Health Services, 50 ang narahay sa helang kanakaagi aldaw. Masalang ka ini kumpara sa mga bagong kaso na iminabot sa 30. Kaya hali sa 8,334 kaso ng COVID-19, 7,896 na sa senda mga tauan ang narahay. Sa kasuhapon, base pa sa record kan PNP Health Service, 411 na sana ang aktibong kaso kan COVID-19 sa Philippine National Police. Dahil dapat maglampas sa Desyembre 24 ang pagtaon in 30th month pay sa mga empleyado. Ini ang tinawan ni Duo ni Labor Secretary Bebot Bello. Dalanta daing postponement asin exempted sa pagtataon in 30th month pay maski nga ni may ibang employer na pigbabanga o pigigibong duwang bagsakan ang nasambit na benepisyo. Sigun kay Bello, kay puan mangutang nin ang kumpanya para sa na makapagbayad ng 30th month pay kung saan nagkaparang bangko ang handang magpautang nin soft loan. Sigun kay Bello, may mga hotlines sinda na pwedeng dulukon para magsumbong sa mga employer na nagbabayular sa pagbayad ng 30th month pay asin papadarahan kan dole ang mga ini compliance order na saan ipigreklamong employer. Nagpatanid ang laban consumer sa posibleng paglangkaw pa nin inflation rate ngunya na bulan nin Disyembre. Kasunod man kan padagos na paglangkaw kan presyo nin mga produkto sa nasyon, partikular na sa agricultural asin marine products. Magagarumduman na sa report kan Philippine Statistics Authority, nagrekas sa 3.3% ang inflation rate kan Nobyembre halos sa 2.5% kan Oktubre asin 1.3% kan Nobyembre kada kaaging taon dalan sa para marestro ang 2.6% year-to-date inflation. Sigon sa Department of Finance, ang paglangkaw kan presyo kan mga pangyanot na barakalon kana kaaging bulan dahil sa mahal na presyo nin pagkakan, pamasay asin restaurant goods and services. Dalan digdi, ipigrekomendar kan DOF na pangyanutan kan Department of Agriculture asin Department of Transportation ang pagyaro sa presyo kan mga pangyanot na barakalon. Pigahanda na kan Department of Agriculture ang pagbugtak nin mga proyekto sa Bataan Technological Park para tabangan ang saindang kabuhayan kan mga agta. Plano kan DA na tawan in oportunidad ang mga katutubo sa agribusiness sector. Tulong Memorandum of Agreement ang pinirmahan kan DA asing grupo ni mga katutubo na agta bilang parte kan paglansar kan mga ilalatag na proyekto. Sigun kay Agriculture Secretary William Dar, nakapalaman sa kasunduan ang pagsuporta kan ahensya sa mga technical assistance para sa ETA community na mag-uyon sa paggamit kan sa indang ancestral land para maging large-scale agricultural production area. Pigdalauman sa proyektong ini ang pagbugtak nin food terminal, warehousing facility, maging trading center kung saan may papabakal ang sa indang mga produkto. Para sa food terminal, may potential man na bugtakanin mga research center sa nasabing lugar.
Mantang tinawan man kan DA as yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nin 1.4 milyones pesos na kantidad nin tabang finansyal an mga paraumang agta sa Morong Bataan. Pinagarumdum kan Department of Environment and Natural Resources ang publiko na gustong makinabang sa Agricultural Free Patent Program kan gobyerno na igwana sana sindang sagkod katapusan kan bulan para magsumiter kan sa indang aplikasyon sa gabos na Community Environment and Natural Resources Office sa bilog na nasyon. Ang agricultural patent iyo ang mga lote na ipigtao sa natural-born Filipino citizen na may hanap buhay sa pag-uma sa laog ng 30 taon as hindi imalangkaw sa 12 hektaryas as nakapagbayad man ng magkakanagong real property tax. Sinabi kan Land Management Bureau na diin naggararay marasbi aning senro nin aplikasyon pagkatapos kan Disyembre 31 deadline. Sigon kay LMB Director Emeline Talabis, kay banan sa mga kinakaipuan sa aplikasyon para sa agriculture free patent, iyo ang mga minasunod: duly accomplished application form, tax declaration, deed of sale, extrajudicial settlement or waiver of rights, certification halis sa municipal circuit or regional trial court na nagpapatunay na daing pending land registration case, ang pig-applyan na parasala nindaga, approved survey plan with technical description or Form V37, if covered with the isolated survey, certification of its status of land alis sa Land Registration Authority, certification na magpapatunay ng parasalan ng daga alienable as in disposable as in dapat may kaibanan na documentary stamp. Yan mga tugang ang detalles kay mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Sa pag-arakan mga pag-ariba, manay tutanyas sa Lado Teknikal asin Marcian Madrid. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sinong pagantabay. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya, Surf kaya, may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550